Kuule, Taanias, olen täna normaalsed inimesed. Jaa. Kui normaalsed? Kas 100 korda või 50 korda? Üks ikka üks. Kuule, patsime. Kas see Margus on üleval? Mina patsin 100 euro peale. Mina patsin? Ma ütlen. Kas patsime nüüd see normaalne või? No, ma ei tea. Oh, no, lähme maasikaid korjama. Jaa, lähme siis. Aga äkki, mina enam ei jaksa. Kuule, tead, mida teeme? Ehitame ühe maja, suure maja. Te juba tekite sinna ühe ju. Jaa, tegime. Ei, see on. No, muidugi. Kuidas su jalg on? Saab tervemaks.